Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин Победа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэтэ быйыл икки толору механизациялаах звенону окко таһаарда. Ааспыт кыстыгы хаһаайыстыба бэйэтин отунан, сиилэһинэн этэҥҥэ туораабыта. Быйыл алаас сирдэри төһө да аһыҥа сиэтэр, былааны толорор соруктаахтар. Вера Матвеева салҕыыр. Хаһаайыстыба окко ааспыт ый ортото тахсыбыт. Билигин Таатта үрэх икки өттүн оттоон үмүрүтэн эрэр. Күнү-дьылы өрүсүһэ икки звено техниката мустарар, рулоннуур түбүккэ сылдьар. Быйылгы түөр былаан 1000 оту былаанныыбыт тоннаны. Ол онтон бу Таатта үрэхпититтэн 30 бырыһыанын толоруохтаахпыт. Отур Этэҥҥэ буллаҕына Наммарабытыттан ылабыт, Немиде онно Барыһылап хонохторуттан. Мобильнай бригада диэн биир бригаданан туруорабыт. Ол ыраах баар сирбитин ыытыахпыт. Онука бу ый ортотугар бараллара буолуо. Бастаан чугас эргин сирбитин бартын билэрекпитин наада. Наммара үрэххэ охсооччулар үлэлэрэ номнуо саҕаланна. Былырыыҥҥы уулаах сирдэрэ кууран, кэм оттуур ходуһа иэнэ кэҥээбит курдук. Күн устата үс тыраахтар тигирэччи үлэлиэхтээҕин, биир тимир көлө охсоро моһуоктаан суһаллык өрөмүөҥҥэ наадыйда. Бэйэм алта киһилээхпин, биэс техникалаахпын. Икки охсор, биир кыраабыл, биир рулон, биир тиэйээччи. Техникаларга тиэн соруктаах. Техника баар, техника алдьанар буолла. Алдьаныы да баар. Халламмыт да мэһэйдиир хороордугар. Бу барыһылап түгэ хайысхаланыахтаахпыт. Күн-дьыл былдьаһыгар техника моһуохтуура дьэ чахчы үлэни атахтыыр. Онон хаһаайыстыба салалтата тутатына дьаһаллары ылан быһааран иһэр эбит. Звено уолаттара бары да техникаҕа от-мас үлэтигэр сыстаҕас буоланнар, халлаан эрэ туран биэрдэр, хаачыстыбалаах оту бэлэмниир соруктаахтар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.